Hai, jotono khulumkha. Haini hai ani channel o ani khapangni hamjakma yapharwi yachak sogo. Tini ang haini hai phwrwngmani tei swrwngmung part 2 present khaina thang tongo. Tini part 2 o ang phwrwngnai ba discussion khailainai, swrwngnai, phwrwngnai. Tips for Kokborok spelling methods in Roman script for who are confused to write messages in social media. Mane ani target ni borok wngkha tini je social media o Facebook ba WhatsApp obo hai o swi tongnai takhuk bukhuk chini borok rok je confuse wng tongnai ni bagwi se. Confuse ya rwng tongnai ni bagwi ya, baksa confuse kwbangma khe nugo, mane message rok porila hwnkhe, comment rok porila hwnkhe confuse kwbangma khe chini borok ni bisingo nugo. Haini bagwi obo tips mane kisa misa advice hai kwlaiyo, hinkhe phwrwngmung, swrwngmung, nirok ang bo phwrwngnai, nirok ni thani bo ang swrwngnai. Ani part 1 hinkhe lockdown ni jora o klaijak, abono nukya kho hinkhe naila hinkhe belai kheno helpful wngnai, chanai. Aboni bagwi a part 1 no naina hinkhe I button no tok di, haya khe ba ang description o link roi ronai, a link no naikhe kheno ani part 1 no nuknai. Tamni khe part 2 naina swkang part 1 no naikhe belai kheno chanai ba helpful wngnai. Part 1 o chini letters tam tam nang abo hai rok kwbangma swikha tei Roman script bai swikhe chini Kokborok bwswk kaham abono bo kisa aro jaga discuss khaikha. Tini ni hinkhe ang just social media o chini borok rok je swi tongwi confuse wng tongnai rok ni bagwi target khai tini ang discussion khainai. Puila no ang kwcharna musugo ba request khaina musugo je voice message, WhatsApp ba Facebook ro ang voice message khwnao. Voice recording khaima slai swimani belai khe chakugo. Tamni khai khe swikha hinkhe chini Kokborok ni literature bo develop wngo, tei chini sak sak bo haino develop wngo. Joto dik diya no kaham, voice recording khaiyagwi message swila hinkhe Kokborok ni literature bo develop wngo, chini sak ni bagwi bo haino rwngwi thango. Tei kaisa ang kwcharna muchungmani hinkhe chini Kokborok no shortcut khe swiya khe tongkhe no belai khe chanai. Obo haino thang sidi no chini baksa buksu swiyo thang sidi abo hai khe. Hinkhe teibo nukjago nwng. Nwng rokno bahai khe swi NG. Obo hai rok khe swima nuk. Baksa buksu poregwi buchiya wngkhe, khe buchiya hwnkhe confuse wngwi chini bisingo bwkha malaiya wng paio. Phiya ba English rok khe wngwi tongo, swi tongo, hwnkhe joto se all over the world se accept khaijak khe chwng bono sigwi tongo. Obo hai rok English hwnkhe jotono all over the world accept khaijak ba sijak, busijak haini bagwi chwng et cetera rokno omo hai khe swi mano. For example, omo hai khe swi mano. Ta 11 AM, 11 PM, aborok jotono short, mane shortcut. Je chini Kokborok bai bo baksa hoi mano, English bai swi hinkhe chwng swi mano, daiti swiyani, abo hai rok hai phano chini Kokborok hinkhe chwng tabuk se chendro, tabuk se chwng swinani chendro haini bagwi tei officially obo hai short rokno accept khaijayani bagwi chwng confuse nango. Teibo laitete hai khe nukjago disrespectful khaima hai wngo. Hinkhe chini kokno chwngno respect rwna nango tei development ni bagwi bo haino chwng uansukthai tei practice khaithai. Social media o swiphro tei kaisa ang tip rwna muchungmani khe punctuation. Punctuation bo kwbangma tongo, hai phano kaisa kainwi no le chwng belai khe use khaina nang, nangso. Punctuation roya hwnkha khe chini buchimani positive no phano negative wng thango, negative no phano positive wng thango. Haini bagwi aswk jotono use khaiya phano common common nangkukmani no chwng use khaina nang. Rwdi capital letter, je kuno sentence start khai khe kaisa swkangni letter no capital swinani tei je kuno borok ni bumung no capital letter bai swinani nango. Rwdi chini Kokborok bai swkang, khoroksa borok ni bumung swkang. Hinkhe bono S, S no swkang S no capital letter ma rokhe chao. Tamni khe chwng tabuk hoi swkang, ang si swkang thangnai, hwnkha khe swkang, swkango thangdi, hwnkha khe swkango thangdi, abo khe small s wngnai, swkang hwnwi bumung hwnmani khe capital S wngnai ta. Khe oroni chwng bujina nango je bo mane personal ni name, bektigoto ni bumung rokno khe capital letter bai, hinkhe verb wngthung, jekunu wngthung, bo khe small letter bai. Belai khe swikha khe, mane khrop khrop khe chwng bujinai ta. Tei kaisa khe full stop, at least o charta chwng use khai khe belai khe chao. Full stop, comma, question mark, exclamatory marks. A charta chwng swikhe belai khe chao, tamni khe chwng message rok phano khe question mark rok rojak khe bujinani kisa kothin thang. Comma bo haino belai khe nango. Ang just kaisa comma use khaiya hinkhe tam osubida wngo. Positive, negative, negative ni positive bujimani kaisa Bangla no ma phunuk sinai, Bangla ni udahoron ma rw sinai, tamkhe je udahoron ang rw thangmani bo bujinani klai kuk. Naidi oro, এখানে প্রস্রাব করিবেন না, করিলে শাস্তি দেওয়া হইবে। Naidi oro ni o comma oro tongmani, oro tongmani, oro tongna nang comma. এখানে প্রস্রাব করিবেন না, করিলে শাস্তি দেওয়া হইবে, hinwi swijak. Phiya ba oro ni o jodi o comma no nwng bujiliya, khel khailiya, khoroksa borok ta nwng phano ang phano comma kwrwi hinkhe tamo, এখানে প্রস্রাব করিবেন না, করিলে শাস্তি দেওয়া হইবে। Hinkhe oro swtwi di, swtwi ya hinkhe sasti rojaknai. Haikhe se bo buji si, hinkhe ba bo swtwi ya nang sinai, ma swtwi laha, hinkhe tamkha swtwi mani ba punishment rojakha. Hinkhe obono comma use khaiyani dangerous ba osubida, mane disadvantage. Haini bagwi oroni o chwng comma ma rwo. Hinkhe o comma kwrwini bagwi bwswk ulta busigwi sasti mankha. Haini bagwino chwng comma no use khaina nang. Hinkhe chini social media o bo obo hai khe kwbangma ang nugo, comment rok pore khai khe omo hai kwbangma nugo. Hinkhe onek somoi nang bujinani ba waisa waisa khe bujiya rok wngthang. Omo tamo swima kwlai kha hinwi. Kokborok kwbangma bujiya tongo comment rok porwi naikha khe ta. Tei kaisa common word chini kokborokno, chini borok rokni bisingo ang social media o confuse khe nukmani hinkha khe English bai yes shobdono chini kokborok bai swimani podre pod khe nugo, janja muchuktwi janja ichha khe nugo. Hinkhe haini bagwi omo bo ang sana muchungo, baksa swiyo yes no kokborok bai bahai khe swi, double E rok rwo. Baksa khe swiyo EN rok, baksa khe EM. E, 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 omoni ucharon khe E wngnai, omoni ucharon khe in, im, obo hai rok ta. Mane soyo kwlaiya ta, chini kokborok to i se hwn ble, i mai chanai, thangkha de, i thangkha, abo hai ta. Hinkhe u i hwnmano no chini borok tak porjonto ang khoroksa khoroknwi mane suddo khe nuk ta. Hinkhe chini kokborok bai thik swinani hinkha khe I rwui apostrophe tei N. Hinkhe omo i wngnai, i hinkhe bukung omo English bai khe nasal accent. English bai hwno nasal accent, nasal accent. Mane bukung bai ucharon khaimani ta, i, i. Hinkhe haini bagwi i ang mai chakha, hinwi hwnai ble. I ni pore hinkhe comma ma rwnai. I mai chakha hi thangya se, i hi bathaksa wngya de ba. I hinwi bathaksa wngphuru khe comma ma rwnai. I mai chakha hinwi. Khe obodrok jotono chwng janja uansukma bai ichha bai swi tong. Khe haini bagwi chwng jotono i no hwnkhe bukung nasal accent, bukung bai press khai hwnwi i mai chakha hwnwi. E rok hwnya, e rok hwnya, i rok hwnya, eng rok hwnya ta. Khe chwng i hi hwn. Khe aboni bagwi omo use khai khe belai khe chanai, omorok khaiyagwi omono use khai khe chanai. Tei kainwi common words no chini borok rok confuse khaiyo, swinani thothok mothok wngo ba palmaya bo wngo, eba khe sak sakni muchuktwi swilai. Bo hwnkha khe kaisa khe borok tei kaisa khe borok. Borokni meaning hwnkha khe English bai human being, Bangla bai manush. Hinkhe borok hinkhe English bai they, Bangla khe tahara. For example, bai khe chwng borokno use khai, swngcharo joto borok achai khe salsa ma thwinai. Joto borok, mane human being, manush achai khe ma thwinai. Tei kaisa khe borok, sur bo kisa juda, omo khe borok, omo khe borok, omo khe se lem, borok. Ani sajwkrokni mung wngkha Christina tei Merina. Borok kwnwino no ang baksa khe hamjago. Baksa buksu hwnkhe o borokno bo o borokni spelling bai swi tong. Hwnkhe aronio no confuse wng thango ba differentiate juda juda khe buchi maya. Tei kaisa o confuse nukjakmani hwnkhe no bai nw. Tak ang oro swikha, borok kwnwi no nw ang baksa khe hamjago. No nw, no baksa khe swio, no no, abo twi khe swio. Omo hwnkha khe no no khe baksa swio, baksa khe no nw. Hwnkhe ani mote hwnkhe no nw, abo proper wngkhu, correct wngkhu. Sentence o subject tei object hinwi tongo. Khe object o hwnkhe chwng no swi mano, object, sentence ni object o. Tagrong di no, no no bahai khe use khainai, bophuru use khainai, bo khe sentence ni object o use khainai. Rodi, ang salkano hamjago. Ang salkano hamjago. Mane ami salkake bhalobasi. Hwnkhe o ke hwnkhe khe no wng tong. Oro hwnkhe nwng hwnkhe bo phwrwngnai, ang salka no nwng kaijaknai. Hwnkhe bele hai khe ba swi mano. Hwnkhe bo khe sentence ni mane emphasize juroi samani. Naidi, obo ang omono no naituk tongmani. Chwng je kuno manwi no hamjagwi bazaro paiya thangkha khe rutukte, rutukte, rutukte maliyagwi kaisa jaga mankha nukha hwnkhe obo hai khe chwng jur khe sa, ang omono no naitugwi tongmani. Baba ano rosdi, abo hai ta. Ang omono no naituk tongmani. Hwnkhe khwnathoya, chwbo chaya. Hwnkhe oro jodi chwng no no rola hwnkhe hai se wng painai. Ang omo nono naituk tongmani. Aboni bagwi ani suggestion ba phwrwngmungni pandao ang omo hai khe phwrwngna muchungo je emphasize rwmani hwnkhe chini Kokborok NW rok hai khe chao. Omo no no. Tei kaisa chini bisingo confuse wng tongmani khe by sister, BAY, by with. Khe chini bisingo swi baksa by no BAI, BAIH or BY. O BY to ekdom se chaya Kokborok spelling method o, baksa BY by swi tongo. Chini Kokborok spelling method hwnkhe accept ya, chaya. Hwnkhe haini bagwi jodi chwng confuse wngya jat khe swina hwnkhe ani mote omo hai khe swi khe chao, I went to Agartala with my sister. Ang ani bai bai Aglio thangkha. Hwnkhe jodi chwng omo hai khe swi tong hai khe, o BAI baksa baksa ni mote swi lang khe oronio I, BAI wngnai khe ang ani bai bai, bai bai, abo hai wng thango, haini bagwi o bai hwnkhe rosoi bai, I, BAI bai, hwnkhe BA, khe B hwnkhe to ba no chwng jephru phano rwo, A hwnkhe a, hwnkhe Y khe bai, bai bai Aglio thangkha. Abo hai khe teisa clear wng, confuse o sokphaiya ta. Hwnkhe ani bagwi obo wngkha ani suggestion ba kwcharmung, mane confuse wngya, subida wngjakgo bujina bagwi. Tei kaisa hwnkhe one word no kuno din space rwi swina kwrwi. Phiya ba chini borokni bisingo space rwi, gap rwi swio. Rwdi, jemon naithok sukha rok hwnkhe chini borok tamo khai nai oro space rwi thok. Obo hai rok khe swi naithok. One word no, one word swiphro no space. Omo khe one word, oro kuno space kwrwi, omo tei khe space rwya khe tong khe chanai. Phiya ba chini social media o prai no omo hai space khe nugo. Abar duita two words no khe bo kwpharwi bo swima rok bo nugo. Duita word no borok space kwrwi rok khe swima nugo. Khe aboni bagwi confusion wngo. Je jaga o word duita aro hwnkhe space tongnai, kaisa word rok hwnkhe space kwrwi khe chwng swikha khe. Tei kaisa point hwnkhe ang explain khaina muchungmani ba discussion khailaiya muchungmani hwnkhe war no twi. Chini borok rokni bisingo comment no nugo ba social media o ang prai nugo wa no WA bai swi. WA hwnkhe w, chini Kokborok spelling method o UA hwnkhe wa wngo. Jephru phano ucharon wa o hwnkhe UA rwdi. Jemon watwi, wanal, wathwi, abo hai khe chwng swi. Je baksa hwnkhe wa no WA swi. WA hwnkhe, W hwnkhe chini Kokborok w se wngo. Rondi twi, TW hwnkhe wi wngo, twi, twi, mwi. Hwnkhe o W hwnkhe wi, wi wngo. Jodi nwng wa o no W swi tong hai khe wtwi se wngnai. Oro W swi hai khe wtwi wngnai. Wanal wngliya wngwi wani, wnal, wnal, abo hai wngnai ta. Haini bagwi jephru phano wa swiphru hwnkhe UA chwng use khaina nango. Khe W hwnkhe w o sogwi, w. Like khe rondi twi wngkha. W NGKH wngkha. Bachwi, kwmwi, abo o W use khai. Khe W hwnkhe semi vowel o rwngjago. Semi vowel hisabe bo use wngo, tei consonant hai khe bo use wngo. Ta oro nai, oro hwnkhe vowel hai, twi, WI hwnkhe twi hwnkhe vowel khe use wngkha. Wngkha, oro hwnkhe consonant khe use wngo. Hwnkhe aswkno o confusion no, ang jotono no omo hai khe swi khe chajago. Abo paithago thangsinai, ang bono muchugo, request khaina muchugo, chini sak sakni kokno chwngno sincere ma wngnai, chwngno faithful ma wngnai, tisanani bwkha tongna nangnai, hamjakna nangnai, hinkhe respect rwna nangnai, disrespect, mane athar pathar khe swi khe disrespect hai kwlaiyo. Mani kokno respect rwgwi, hamjagwi, sincerely swi khe belai khe chanai hinwi uansugo. Obo hai khe ta swidi je slang language, Kokborok aswk khe sitra swijak, Kokborok swijak se naya muchungya, obo hai wng thang pai. Haini bagwi sakni kokno sakno ma hamjaknai, ma tisanai, tei naithok khlaiwi, gorom gwnang khlai, chajak khlaiwi, khwnathok, naithok, porethothok khlai swiyani chwng sincere ma wngnai. Haino swikha paikha abo haiya. Hinkhe sabo nini kokno porina muchungnai ba, naina muchungnai ba. Chwng swima si chaya, gothokya, naithokya khe swikha khe sabo pore sinai, hamjak sinai ba. Khe haini bagwino ang request khaiyo jotono no chini Kokborok kokno kha bai khuk bai hamjaknani, tisanani, swithani, sathani, thik thik babe sincerely hamjagwi jotno khlaiwi kok sanani, swinani ang request khaio. Paithago ang kisa koina muchugo, jara ani phrwngmung swrwngmungno teibo naina muchukha khe tei swrwngnani ba phrwngnani muchukha khe ani channel no subscribe khaidi tei bell icon bo tokdi. Hinkhe aswk wngkha, jotono no hambai, khulumkha. Hai.